Nkhani ndi imene ndithu anthu akufunsa ama-MP akudabwa kuti 5 billion ija CDF ndalama yomwe imathandizira chitukuko m'madera imatchedwa kuti Community Development Fund kuti ikuchedwa bwanji. So apa mneneri wa boma Shadreck Namalomba akuti itadikirani kaye nkhani isiyandale komanso nkhani pali ndondomeko fa ndalamazi mutipatsa kaye inuyo project yanu then mupanga apply nanga mufuna ife tikangopereka ndalama mufuna zikabedwe bwanji. I think system imene ndi imene yakhala kuchitika nthawi zonse nanga CDF ya nthawi ya mbuyo mosemo imagwira ntchito yanji. Ndi I think ngati pali njira imeneyi ndithu ndi yabwino ndithu pazikhala ndalama izituluka ngati pali project osati kukangoyisunga zizi andala amangoba ndalamazi. Inuyo mukuona bwanji maganizo ndongati maganizo awo ndi abwino kwambiri. Yes, 5 billion imene izithandizira m'maderamo isamakhale yonena kuti yangopita popanda china chilichonse amene ikabedwako adya imene atipatse kaye zofunikirira atiuze kuti apa tili ndi bridge apa then bridge akutipeza ni ma-contractors amene alipirati amene aja ndi constituency iliyonse dala lililonse lili ndi 5 billion apane pane ndiyatizi kumveka pene popo tisamango tatopa mangobeyana nthawi yonseyi amene ndalama zimene zeti zofunika di kuzimulika bwinobwino kuziyendetsa bwinobwino iya kudabwanso ife kuti ena mwa members of parliament akuti tikuchedwa mwina ndi ndale kaya mwina ndi ndale kapena so mwina kusadziwa kapena koma titero kuti boma sili kuchedwetsa china chilichonse pali ndondomeko yake yokhazikika. Ndondomeko yake ikuyenda bwanji ikumayambira kumudzi kuja anthu kumudzi kuja kumakhala ndi adindo awo ndikuona zitukuko zimene akuzifuna ndi akapanga zitukuko zija yamba kuti chofunikira ndi chiti iyiyi zapanga chaka chamawa ndalama zake ngati mu 5 billion muja ndi akumachoka pamene paja ndikupita kwa DC kunena kuti zitukuko zathu ndi akwa DC kuja akumapangano amaitanisa ma advocate kutsatira malamulo ogulira katundu maimo ndi akumapanga matitude panopa tunena pano kumangochi kumachinga kukasungu panopa apanga ma advertiser ikakale mapepa kuita ni amakontractor kuti atani abwere kuti apange bidi ndi akabaliza process imene adzapita nokaona kuti wakoza ndi ndani amene wakozayo amadzapanga no contract timati contract iyo ndi kumakhala no kupempha ndalama zoyambirira timati 20% advance aizambiri akapemphano pamene popo ndi pamene nakwatisha zalemba kalata kupititsa kwa minister of finance kuti akapereke ndalama nchifake tafusa nyumba mu alipo wina wake kapena district council ina iliyonse yapempha ndalama kuboma kwa minister of finance ndalama zijandukanika kuperekedwa ayi palibe amene anayima kusonyeza kuti anthu ma MP asakhale ngati kuti project program imene iyo ndiyo ndino isaoneke ngati yandale si yandale ya ichi ndi chiko chimene a professor Arthur Peter Mutharika anaganizira Malawi izi si zandale izi ndi za Malawi ndi ndalama zakuti ndalamazo zilipo kale zipite kwa Malawi koma kungone kuti kuti pano kuti ndalama zikakhale kwa DC imiyo ndinu atulankhani mukafunse kumene koko kuti kumene koko ndalama zo 5 billion akaisunga bwanji kumene konso kuti mavuto enaso amene tikudziwaso kuti kumakhala mavuto ndipo poteteza ndalama misonkho ya Malawi tikunena kuti pakhale ntchito yochitikayo ikhale kuti yatheka ikufunika ndalama pa nthawi yakeyo pa nthawi yokuyikayo ndalama zipite kumene koko komosati kungotenga ndalama za Malawi kwasiya kumene kunjawo zikakabedwako. Nkhani ya transparency and accountability mungatipo chani osati muyike nchichewa mkuti bwanji transparency mungati chani chichewa kuchita zinthu poyera nkhani yochita zinthu poyera kapena pamutu wa CDF ndi imene tinanena kuti president ayamba kubwera muno kudzafotokoza kuti tikhala ndi ndalama zimene 5 billion mu 5 billion momwemo mukhala 100 million ya azimayi 100 million ya achinyamata tapita kumene kuja ndi kunabwera malamulonso oyendetsera mukudziwa inu bwino kuti mbuyomu anthu amalawi madandala kuti ati member of parliament ndi amene amayang'anira CDF tinakweza malamulo akuti pasamakhalenso munthu wina wake one kuti adzikhala ndi mphamvu zoposera zinzake
member of parliament akakhala member wa ku CDC kumweko ngati mmene alili makansala ngati mmene alili mafumu akuluakulu ngati mmene alili atsogoleri amene asankhidwa kumeneko. Izi zinachitika moyika chilichonse poyera. Tikubweranso mmene nena muja process kapena kuti njira yoti tipeze macontractor akupanga to advertise kumayika manyuzi aliyense ali ufulu woti aone komanso zonse zakhala pambalambanda. Tikamabweranso muno tikumayankha ifeyo tili okonzeka ndipo kapena tikuyankha kuti akatifunsa mamemba zopanda kuyankha tiwika chilichonse poyera. Kusulana nakuti kodi muone sabwaji kuti zonse muchita poyera ifeyo tilina kuti boma la profesa kuyendesa boma lakuti noli kumene amalawi chilichonse kumachita poyera. Is this the district engineer? Yes, madam. Yes. You have been a district engineer for how long here? For six years. So meaning the 5 billion for the last 5 years. No, 3 We billion. started 3 getting billion. 1 billion in 2023. Let's say 3 For the last billion 3 for the years. last 5 years. 3 years. Can you give me a road, a pivotal road? You've done well. That for you, this road we have done it well. Mastercard. Everything else we have failed, but this one we have done it well. Give me just one road in the Bulambuli district. Honorable, there are very many. Give me one One, road. the best, the Don't Mastercard. confuse me. Don't play with me the way you play with these people. I said give me one road. Can I'm go to not Bulambuli here. County. What? Bulambuli County. Give me the road and where it's located. Tado Mleme Road. Pardon? Tado Mleme Road. How did you construct it? We graded, gravelled, and compacted. Using how much money out of the 3 billion? We used 140 million. So 140 million has Yes. been your most expensive road and most well done road in of 3 billion. There are many, honorable. Listen, of 3 billion in 3 years. We shall go to that road. Don't worry.